Nobis Production, first hit na si Lunglong Barba, Jam Samurao, Arangis, Ronron Palidor, Klang Klang Abar-Abar, si Vladi Bagayna, Laning Managan sa Nobis Production. Kaya sa number 3 kasi isa si number 9. Kinsay naguna ato? Kinsay naguna sa Nobis Production. Si Arangis naguna, si Arangis. Sunod si Ronron Palidor. Ikatulo si Klang Klang Abar-Abar. So Arangis, Ronron Palidor, Klang Klang Abar-Abar. Ikalima man si Stanley Nunisa. Ikaunom si Jam Samurao. Nobis Production. Ala, ala. Grabe. Wah. Jam Samurao. Grabe kabog. Ah. Sana mo ni kabog ali. Brown Cotabato City. Ronron Palidor of Arangis. Kedua si Ronron Palidor. Katulo si Klang Klang Abar-Abar. Wala mo si Stanley. Asan mo si Stanley? Klang Abar-Abar. Jam Samurao. Nawala si Stanley, nawala. Tumba siguro to si Stanley. Nawala man. Ah! Grabe Ronron ah. Ah, Klang Klang Abar-Abar. Jam Samurao.
Sample Arangis, number 2. Cotabato. Si Arangis ka po nagula. Palaso, Sindangan. Nakadugay ako ngayon, kamay. Grabe Arangis oh. Unaga po sa intermediate karon, unaga po siya sa novice. Makaron ron. Klang-klang nga para-paro. Nabigat ang Pulalangis. Rodney Maidor, kalaman sa gitna. Ating itulis, the money boy of John Calabar, Rodney Balaso. Sindangan, Kapuan Manilog. Nangunguna pa rin si Arangis. Arangis. Ah! Sayang kaya nawala si Stanley. Agay, tora. Yay, nilapas sa kuano. Sayang kay tora. Klang klang. Expert Production ang sunod na tani. Grabe sa Arangis oh, ay pagbabago gyapon no. Before nato sundan nato sa iba medyo sa atong organizers. So ato na kuna Japos, Japos Arangis o Cotabato. As well as paparod ron, dahapidan, happy pa, dati pa. Happy pa is John Calabar, the money boy o balay-balay. Katulog ako si klang-klang nga para-par. Alas 12:45, apan ang mga tao wala patiyag kagutom. Kaya gihurot nagsuyok ang abog. Tapos
sobrang kita na rin kung sudan ko na ras. Balik na ng una. Ito sila ang paparong doon. O pa-home run. Sponsor tayo sila. Bakit sila na? Ang ating katulong is Clark Cabanabar, the Money Boy, o Bukiton. First, Arangis sa Nobis Production. Ikatuwa si Ronron Palidor. Ang ating katulungan, Ikatulo si Klang Klang Aparamor sa Nobis Production. First hit.